Авторы Тұрғанбаев Қабыл, Қасым Тұрғанбаев. Ауылым саған күйінім, басымды саған емін. Авторы Тұрғанбаев Қабыл, Қасым Тұрғанбайұлы. Ауылым саған күйінім, жер едің неткен киелі, сипат тауға өзіңді, сөз таппадым жүйелі. Кешірім сұрап өзіңнен, басымды саған емін, мәңгілік сені сүйемін. Елу жыл болды өзіңе, мен келі бірге тепкелі, өзіңде өсіп көктедім. Отау түгіп өзіңде, кереге көзім көктедім, ұрпақ сүйдім өзіңде, арманым қазір жоқ мені. Өзенім саға бүйенім, ауылымның байлық ырысы, өзіңе ғана сүйеніп, кеңейіп тұр тынысы, егістігін суарып, молшылыққа кенеліп, тұр ғой ауылым қуанып. Ауылым саға бүйенім, сен маған өте қымбатсың, биіктен қарап көк қиян, көрсетіп тұр ғой сымбатын. Ұрпағым аман болшы деп, тұрғандай көрем тіл қатып. Шетінде жатқан қорғанның тарихы үлкен шешіре, жанына барсам толғанып, тұрамын ылғи елжіреп, дұға оқимын ылғида, қазақтың жерін қорғаған бабаларымның көзі деп, кең байтақ дала сыйлаған бабаларым неткен ел жүрек, тұлпарының іздерін талай рет іздедім, сіздердің арқаң бабалар қазақ болып жүрген.